السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعدم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وأظم وشرف على سيدنا ونور قلوبنا, قلوبنا محمد ونور قلوبنا محمد ونور قلوبنا محمد مفتاح باب رحمه الله ادد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوه الا بالله اما بعد Yang saya hormati para alim, para ulama, para kiai, para asatid, para penerus perjuangan pon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantara mokah kula sareng panjenengan sedaya oleh manfaat faedah tambahan ilmu amar ketuju arang sarang-sarang ulama sehingga insyaallah tapak tilas kula SARANG Pancenangan setajah semakin serupa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hadirin hadirat rahimakumullah enggak lupa kepada sahibul hajah Ibu Sumina yang pada siang hari ini mengadakan walimatul urus daripada putrinya yang bernama Maisarah dengan yang ber, yang menikah dengan Herman semoga pernikahannya menjadi pernikahan yang sakinah mawaddah warahmah insyaallah akan lahir keturunan-keturunan yang soleh dan salihah Sehingga dapat membanggakan kedua orang tuanya insyaAllah Amin Ya Rabbal Alamin Hadirin hadirat rahimakumullah Nyi'on seporah Abtina datang telat negah. Undangan pokol 11 Abtina datang para pokol 12 ada pak Tapi Alhamdulillah hadirin Timin Abtina Ki montuk ...paling bunga... ...mon ustaz kaya datang, bu, datang telat... ...paling buk... ...paling bunga... ...ustaz datang telat ni bunga gula... ...amar kenapa... Benda si kau indah hadirin... ...bahwa intidaru syekh... ...intidaru syekh... ...alamat nuzulil futuh... ...saat kita menunggu seorang guru... ...itu tanda... ...bahwa futuh futu paneka okay. pancendengan e paringi oning dak ka ilmu ia cerakina ki futuh itu adalah salah satu rahmat dari Allah taala ketika kita mendapatkannya sarang Allah taala e pagampang oning elmoh sehingga tanda-tandanya murid yang akan diberikan kemudahan oleh Allah Ta'ala di dalam memahami ilmu Saat dia itu sabar menunggu gurunya Sabar, syarat sab Sabar, adantos kiaih, adantos ulama, adantos habaib Kok sabar hadirin? Amar kenapa? Ilmu mereka paling utama Pancenangan mangkat ngaji dari compok Mangkat merangakina pengajian dari compok Naika ampun eparengi kenceran sarang Allah subhanahu wa ta'ala Jadi bahkan kalau misalkan sampai kiainya atau habibnya, ulamaknya, penceramahnya tidak datang pun Cak sakit atas, cak kecewa Amar kenapa? Kenceran pakune parengaki sarang Allah subhanahu Innal malaikata latadau ajnihataha Sesungguhnya malaikat nyabe sayapnya, sayap apa? Moncak meturun sayap. Bang bang. Malaikat kaya hadirin rahimakumullah sareng ulama tauhid eparang eh, pareng aki kemperan aka tuan bang bang. Eh, bang bang e e telapak sokona oreng semang ke tengah ci hadirin. Kun pancenangan keluar dari compok, malaikat ampon nyaba bang bangah badai telapak kaki pancenangan sehingga sampai dapat ke tempat pengajian sampai pancenengan peleman ridon bimayasna keangkui tanda bahwa malaikat tersebut ridho daga pancenengan lamon ridho malaikat pasti ki pancenengan mantara moka orang semangkat dari compong mangkat ke pengajian merang akina cerama neka oleh manfaat barokah pahala suraja hadirin Sehingga gak ada ruginya siapapun yang menunggu ulama, ataupun ternyata akhirnya tidak mendengarkan ceramah hadirin rahimakumullah, lah hadirin yang dimuliakan Allah, karena undangannya adalah walimah, dan juga nanti kita akan berdekatan dengan maulid nabi, maka insyaallah. pertemuan siang mangken nikah sedikit kita akan bahas tentang nikah kemudian karena waktu insyaallah esempat lagi abahas tentang maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amar kepancenengan insyaallah beberapa hari ke depan Beberapa minggu ke depan bakal masuk dah ke bulan Molot. Tetapi mari pancenengan agak tuan semangat keangkui nyambut bulan kelahiran Epon menasa paling mulia yang kibanaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an nikah nikah hadirin di dalam bahasa Arab itu artinya adalah abdommu nikah itu artinya moncak meturna berkumpul atau apolong hadirin Antara dua insan laki-laki dan perempuan yang sebelumnya tidak ada ikatan persaudaraan atau apapun dengan prosesi nikah Allah Subhanahu wa taala halalkan keduanya untuk berkumpul. Sebagian ulama ada yang mengatakan bahwa nikah itu adalah jima berkumpul di atas ranjang dengan istrinya. Bisa juga diartikan seperti itu. Tapi hadirin rahimakumullah, nikah yang akan kita bahas adalah meliputi napapain setati hak banap napapain sayan juraki sarang Nabi Muhammad yang terdapat berbagai macam bentuk faedah Fadilah badai dalam pernikahan. Amar kadang seseorang itu menikah tak tahu faedahnya. Tak cuanah ani kena kena Kau tu hadirin. Biar saat melangsungkan pernikahan, bisa mendapatkan pahala yang besar dan juga pernikahannya melahirkan sakinah, mawaddah, warahmah. Faedah nikah perlu kita ketahui. Makanya saking pentingnya nikah sampai ulama mengatakan afdalul a'mal an nikah. Paling muljana jana amal, paling utama na amal beni bajang, beni maca Quran, beni atahajud, beni sedekah hadirin. Bade situng ulama adabu afdalul a'mal an nikah. Paling afdalul amal engki panekah nikah. Makanya jangan kaget kalau ketemu dengan ulama yang sering nikah. Ya, eh, nikah di sana, nikah di sini, nikah di sana. Jangan kaget. Wah, kiai nafsu nama cek rajana. Akabin eman dimban. Jangan kaget hadirin. Kenapa? Mungkin karena berpedoman dengan apa yang dikatakan oleh ulama tersebut bahwa paling mol jana amal engki panekanekah. Kenapa kok nikah ini paling afdol? Kita akan bahas nanti. Lah hadirin yang dimuliakan Allah, walimatul urus, pernikahan seperti sekarang, turut kita ucapkan, kita banggakan terutama sohibul bednya, karena di dalam pernikahannya, di dalamnya dihadirkan orang-orang soleh. Ayoncang para kiai, Eonceng ulama, eyonceng para habaib, ini adalah tata cara yang diajarkan oleh ulama kita. Kalau sudah pernikahannya sejak awal, tadi resepsinya, kabit pertama sudah melahirkan pahala, maka insya Allah pernikahan berikut berikutnya akan semakin menghasilkan pahala. Naik kesayang juraki ulama hadirin Onceng para kiai Onceng para ulama Onceng para habaib Eh dharu salihin Menghadirkan orang-orang soleh Linailil awladi salihin Untuk mendapatkan anak-anak yang soleh Jadi keniat keangkui kedua mempelai Saat ini mendatangkan kiai Mendatangkan habaib Tujuannya apa? biar lahir anak-anak yang soleh dan solihah. Timun panjenengan tepang resepsi akan timangken pas mendatang inul daratista. Hei, eh, mendatang penyanyi penyanyi dangdut. Ah, bukan tidak mungkin nanti yang lahir adalah penyanyi dangdut. Timun panjenengan mendateng mendatang orang ahli maksiat hadirin. Pagi pancenangan agak duan potra Cak tak kerja misal pancenangan agak duan potra Teti orang ahli maksiat Saya so, datang tari ular Banci saya pada datang Muka auratnya Muka putol Enggi Mentem bareng ha? Apalagi sampai ada judinya Jangan kaget Kalau kelak ternyata anaknya lahirlah anak-anak yang juga ahli maksiat Nah ini ulama mendatang mengajarkan kepada kita untuk mendatangkan ulama, mendatangkan kiai. Tujuannya biar anak-anaknya nanti lahir menjadi anak-anak yang so, soleh dan solihah. Nah saya tanya nih kepada yang hadir, Panjenengan tero aga duna Putra sesoleh dan napa punten? Terogi? Ah kalau sudah punya keinginan begitu, Maka sejak akad nikahnya Harus ditata hadirin Emausaki salawat Emausaki al-Quran Diadakan khatmul Quran Diadakan haul Peringatan kirim doa Diadakan ceramah Mengaji Mendengarkan pengajian Maka insya Allah yang lahir Adalah orang-orang yang Soleh dan salihah Kenapa demikian nikah niki Hadirin rahimakumullah Bernikah aja Hal paling penting adalah nikah Gak main-main hadirin nikah itu Sampai dikatakan Ma min nabiyin mursal Illa wa ya'muruhu bin nikah Sobung nabi situng pun hadirin Selo akabin neka sobung Semua nabi Mulai daripada Adam sampai nanti hari kiamat Maksudnya adalah Nabi Isa. Semuanya adalah menikah. Sobung Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. para anbiya dan rasul menikah hadirin rahimakumullah. Bahkan sampai ada yang menceritakan di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu diceritakan bagaimana salah seorang nabi, kalau enggak salah Nabi Lais, itu beliau menikah di umur ke-90 tahun. umur sangang, bola kiburu, kabin hadirin ya bisa kita bayangkan tuh, seperti apa ku kuatnya orang-orang zaman zaman dulu, panjenengan bangken lah umur seket, umur Pak Bolo, lo bisa natek lah. Guna eh, sudah gak bisa, ber sudah gak bisa berdiri, kakinya gak berdiri, Hah? kaki satunya juga gak berdiri. Lah ini orang-orang dulu hadirin menjaga staminanya, dijaga. Kenapa begitu? untuk mendapatkan pahala yang besar sampai tidak ada satu nabi pun yang tidak menikah nabi isa kaya sobung iomor sarang Allah subhanahu wa ta'ala tut ke langit ya, ha? belum menikah tapi dikatakan oleh ulama bahwa nanti nabi isa saat turun ke bumi pertama kali ya petoron pagi berdaya kiamat keangkui ala bandajal perang sarang dajjal Nabi Isa sarang Allah Taala petoran ke bumi hadirin. Lah di sana yang diperintahkan wa awwalu ma Taala bir Isa pertama kali yang diperintahkan oleh Allah Taala kepada Nabi Isa adalah an nikah. Beni akan sepedang hadirin. Beni akan seare karena sebab akan bertempur dengan dengan dajjal. Nabi Isa yang diperintahkan pertama kali adalah untuk meni, menikah. Sehingga hal yang semikian ini sangatlah penting hadirin bagi kita semua untuk mengetahui apa faedah-faedah menikah. Kok sampai Allah Subhanahu wa taala menganjurkan seluruh nabi, seluruh rasul untuk menikah. Faedah yang pertama baqa'u naslil insan kaangkui memperbanyak keturunan manusia. Kalau gak ada nikah Manusia ini punah Punah hadirin Kalau misalkan nikah di stop Dilarang Maka manusia tidak akan lagi lahir Di muka bumi ini Karena setiap hari ada yang mati Maka setiap hari Harus ada yang lahir Sehingga Baka'un nasli Bagaimana Nabi juga mengatakan ah, Ya ma'asyarah sabab tazawwaju taksuru fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah Nabi Muhammad bu, hei para pemuda menikahlah akabin terutama yang masih jomblo-jomblo ya menikah jangan takut hadirin jangan takut dengan nafkah jangan jangan takut dengan uang jangan kadang kita itu yang mempersulit pernikahan padahal nikah itu mudah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj siapa orang sebisa ba'ah kenapa ba'ah ini kehadirin ba'ah itu adalah nafkah untuk istri nafkahnya istri sehari semalam deeren tadi mon seare semalam calon istrinya makan sehari semalam itu tiga kali Mangkeplah sekakanan kanan lo ebu Dupa ebu peng telok hadirin Berarti sebitak Sebitak ebu Ditambah dengan pakaian satu musim 6 bulan Kelampin nereng bini 6 bulan nikah angkaplah pak setel Pak setel lo kira tak ada 6 bulan nikah Hi, okay, sehari akan tes sekalian, sehari akan tes sekalian. lo kira pas, tak ada maka empat bajuan mon kelampi situng rekenes satu sebu angkap lepak ratus sebu eh tambah sebita kebu berarti pak ratus sebita kebu hadirin itu yang dianjurkan oleh oleh agama manis tatoa min kumul baata siapa orang yang mampu untuk baa akaduan obing obang pak ratus sebita kebu faliyata zawat cepon nabi muhammad maka menikahlah Cak kepikiran terop, cak kepekeran kuad, kuade terop, kuade son system, naik saja sunnah hadirin. Menikah itu bisa menjadi wajib ketika kamu menunda nikah, kemudian maksiat. Habib sah kabina, abdinah kilo agaduan obeng, tetimangken apa pacaran timin, habib pacaran, montemonan wa duaan, maksiat. azina akhirnya menunda nikahnya menjadi haram hadirin kenapa karena tidak menikah sampai akhirnya wuku ilal maksiyah sampai jatuh kepada maksi maksiat padahal perintah untuk menikah itu adalah cukup untuk 460 ribu asalkan si perempuan itu ridho maka saat itu juga menikah begitu juga orang tuanya orang tua tidak diperkenankan untuk mempersulit hadirin di dalam setiap pernikahan karena sebab kalau sampai seseorang itu mempersulit pernikahan kemudian terjadi maksiat maka hal yang sedemikian itu sangat dimurkai oleh Allah subhanahu wa ta'ala reng sepona dusah kitusah tetimun sampai anang elarang anika Ailah larang akabin hadirin sampai akhirah amak sihat maka reng sepo saalarang paneka oleh tusah dari Allah subhanahu wa taala sampai al Imam ash beliau mengatakan wamin haqqil ah alal ah termasuk haknya saudara Muslim kepada saudara Muslim yang lainnya adalah tashilun nikah mempermudah nikah timun pada orang yang sampon sa yengok sudah melihat putrinya datang ke rumahnya meminang. Selama yang datang adalah orang soleh. Tengku bajangah, tengku akhlaka, tengku lakona, bagus lakona. Bajangah bagus. dak adakah Allah? Terima hadirin. Cak ini ngelin lakona apa? Ela mara berempah. Kuadiana kadi apa? Terobak kadi apa? Panekat cak nilai hadirin. Tapi yang pertama kali dinilai kesolehan seorang laki-laki yang datang kepada anak kita. Nah, kalau sudah soleh, maka insya Allah anak-anak kita akan menjadi anak-anak yang soliha dan soleh semua daripada anak-anak turunnya. Makanya Al Imam Abdullah bin Alwi Al Haddad, ya, Imam Abdullah bin Alwi Al Haddad itu Setelah berziarah kepada Imam Ghazali, oning dak Al-Imam Faghihul Muqaddam, oning dak kepada aulia-aulia terdahulu, beliau bergosidah. Kata beliau bahwasanya fahumul kasirut thayyib, fahumul katsirut thayyibul mad'ulahum. Mereka Orang-orang soleh para ulama-ulama Seperti Imam Ghazali Habib Abdullah Al-Imam Syedin Al-Fakil Mukaddam Imam Muhajir Ilallah Para habaib-habaib Al-Mat'ulahum Min jadihim Etwa'akin sarang kakeknya mereka Yaitu Hina zafafid ta'i Saat kakek pendahulunya itu menikah Yaitu Sayyidina Ali dan Siti Fatimah Az-Zahra ya, Ini jadikan pertimbangan Tetapi mohon maka bina patrana Pancenangan Nyareh ulama hadirin Nyareh habaib Nyareh ustad Kenapa? Karena mereka itu termasuk orang-orang Yang pernah kecipratan doa dari Nabi Muhammad SAW Al-Kasirut Tayyib Terutamanya para habaib Terutamanya para para habaib Mengkenang Sayyidina Hasan Sayyidina Hasan Kaya Eketab Etoles hadirin Pernah menikah sebanyak 300 kali Sayyidina Hasan itu Sayyidina Hasan Saya Sayyidina Hasan Cucu Nabi Muhammad Hasan bin Ali Zawju Fatimah taz-Zahra Bintu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi Muhammad Agaduan Patra Siti Fatimah Siti Fatimah menikah dengan Sayyidina Ali Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah Mempunyai kedua putra Hasan dan Husin Sayyidina Hasan paneka Akabin sampai telur atau sekali hadirin Sampai sarang ulama dikatakan Senyapok ekepolong tedung Maaf Yang sempat digelir Itu cuma 150 orang Sayyidina Ali Toman sitong bakto ongka da ka mimbar acrama bada irak hadirin hei muslimin muslimat cak pakabin potra na pancenangan sareng potra kula hasan li annahu mitlaqon karena hasan ini adalah orang yang sering nikah dan juga sering mencerai jadi sayyidina hasan ini terkenal sering menikah sampai dikatakan toman beliau itu Aka bin Situng satu akad Sekali toju hadirin Empat perempuan langsung Dan beliau juga pernah mentalak Empat perempuan seketika juga Sehingga terbilang Teloratos reng bini Samponeka kabin sarang sayidina Hasan radhiyallahu ta'ala anhu Maka ketika itu ada orang yang berdiri Wahai Ali Saksikanlah Saya Kalau punya anak perempuan pasti akan saya nikahkan dan saya tawarkan kepada Sayyidina Hasan. Meskipun setelah akad nikah langsung dicerai. Kenapa begitu? Tabarruk bidduain Nabi. Mengambil berkah daripada doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma akhrij min aslabihi ma kasirat thayyib, cepon Nabi. Nabi atuaki Sayyidina Ali, Ban Sayyidah Fatimah Pekeluar dari keturunan keduanya ini Ya Allah Al-Kasirat Tayyib Keturunan-keturunan sebagus Sehingga Para ulama Terdahulu Mereka itu Sangat suka sekali Ketika sudah bermantukan Durriyah Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Kenapa? Yang pertama Selain dia itu menjadi pisan dari Nabi Muhammad. Jadi mohon panjenengan naga tuan potray pak Abin sarang Habib, ya dengan Sayyid, dengan Habib panjenengan tetapi pisan Nabi Muhammad. Ben panjenengan naga kompoi sekompoi ya panjenengan mereka sambung na sepada kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang-orang dulu itu kalau sudah bertemu dengan para habaib Bertemu dengan para sayyid Mereka itu hadirin rahimakumullah Menawarkan anak-anak mereka untuk dinikah Kenapa? Mengambil berkah daripada doa Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam Kasirat tayyib Mengharap keturunan-keturunan yang baik Itu yang paling utama Jadi kalau panjenengan menikah Pancenangan Makabin itu tujuan utamanya keangkui agaduan potra sesoleh bersolihah amar ke paling untung reng sepo ketika reng sepo agaduan anak sesoleh bersolihah paling apa sereng sepo ketika orang tua tersebut mempunyai anak yang tidak soleh dan tidak solihah so kina apa napabain hadirin pancenangan harta na pancenengan akelar keran eman dimat mon pancenengan na gaduan putra selok soliha bengal dak ke pancenengan tak bentakan mon adebu. hal yang seperti ini tidak akan membahagiakan orang tua hadirin sehingga yang dipikirkan untuk mempunyai keturunan yang soleh dan soliha yaitu bagaimana caranya untuk mencari satu pasangan yang benar-benar paham -benar terhadap ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Habib atina akatuan Patrah lo toman monduk lo oning dak ka ilmu syariat lo oning dak ka hukum Habib maka solusinya datangkan ke kiai Penorok pengajian hadirin Pakon hadir dak pengajian mantona. Pakon hadir dak ka ulama ngaji com biar pandai untuk mendedek istrinya karena di samping untuk memperbanyak anak anaknya juga harus soleh dan solihah itu tujuan utamanya ketika sudah punya anak yang soleh punya anak yang solihah maka hal yang sedemikian akan menguntungkan orang tuanya hadirin anaknya akan berdoa untuknya anaknya akan berbuat baik Karena tulhaku asabi min tobaqati awladi Pancenengan monaka tuan potrah Amalepon potrah pancenengan paneka Bakal erasa aki pancenengan Sampai pancenengan masuk ke dalam kubur Sampai pancenengan badai dalam kubur hadirin Bisa rasa aki amal bagus bancu Anak toron pancenengan Tengah harus benar-benar dituntun Tujuan utama menikah punya keturunan yang banyak Kemudian keturunannya diatur menjadi keturunan yang soleh dan soleh Kita sebagai orang tua bukan hanya harus untuk memberi makan Memberi pakaian saja Tapi orang hadirin Mon arabat keng sokor abri pakan Abri kelampih mampu hadirin Tapi yang paling berat adalah untuk melahirkan anak-anak yang soleh dan solehah mon ampon aga tuan potra pemasok ke pesantren pemasok dak ke pondok perhati aki alquranah bisa maca quran jong coba bapak ngedinga cara na wudu ka di apa jong cara na mandi raja ka di apa jong rukun na mandi raja apa jong tanya aki ini paling penting ketika baqa'un nasli memperbanyak keturunan itu juga diukur Menikeng sokor posa anak hadirin Tapi anak-anak sesoleh Itu terutama Jadi setelah pancenangan akabin tuan potra Peposa potra nah. Tapi perhatikan ilmu agamanya Masukkan ke pesantren Ajarkan arkanul wudu Sitatun Arkanul gusli Isnen ya. Rukunnya mandi besar Ada dua nak Rukunnya wudhu ada enam Ajarkan Ada satu cerita Nyata Nyata ini hadirin Di Mekah Al-Mukarramah Saat saya Berziarah kepada salah seorang masyayih di Mekah sana Beliau bercerita Bahwa Saat itu beberapa hari yang lalu ada seorang anak yang datang kepada seh tersebut. Aceretah dak ka seh wahai seh abdi nanika ben malam amem peh reng sepo abdina dalam keadaan epekot sarang rante dari apoi. Jadi yang sepona ampon sobung ayamor Si anak ini tiga hari tiga malam amem pereng sepona epekot diikat dengan rantai yang terbuat dari api anak ini hadirin adalah anak tunggal bapak dan ibunya kaya anak paneka lo ia cerin ilmu agama keng sokor ayah eh, e paringi obeng e eh, melaki kelampi e eh, paringi kelakuan se om setaraja Sampai akhirnya tertisoki... Maka ditanya oleh Kiai... Wahai anak... Apa yang kamu perbuat... Kok sampai bapak ibumu diikat dengan rantai yang terbuat dari api... Maka anak tersebut... Ya Kiai, ya Habib... Ya wahai Syekh... Saya itu sejak setelah meninggal bapak dan ibu saya... Rumah yang ditinggalkan bapak dan ibu saya... Harta yang ditinggalkan sama bapak dan ibu saya saya gunakan untuk maksiat. Bonare kabit reng sepo abdinah sobung iomor wahai sah. Abdinah ngonjeng kancah-kancah abdinah. Ayonceng dak kacompok. Iyo bang aki enoman. Esetelah ki penuh. Ema datang aki sontel wahai kiai. Saya datangkan pelacur saya kasih teman-teman saya dengan kenekmatan-kenekmatan dunia yang berupa maksiat maka saat itu juga seh itu mengatakan wahai anak Nabi SAW mengatakan bahwasanya jenazah orang tua yang sudah meninggal dunia setiap hari Kamis itu berdiri di atas genteng rumahnya Seraya mengatakan Ya man sakanat dari Eh Orang yang tinggal di dalam rumahku Ya man labisa aswabi Eh Anak-anakku Yang memakai pakaian-pakaianku Eh Anak-anakku Yang membeli makanan dari uangku Hal minkum yadkuruni Adakah satu di antara kalian yang ingat kepada aku? Pen malam Jumaat, kula sarang pancenengan neka sebagai orang tua hadirin, pagi atos dan tosan tua dari anak toron kula sarang pancenengan. Sehingga di sini dikatakan baqaun nasli memperbanyak keturunan daripada menikah itu juga diperhatikan kesolehannya dan kesolehahannya hadirin. Pemosa kota depan cendengan Tapi aceraki ilmu syariat Pemasok pontuk Pemasok madrasah Sehingga apa? Ketika kita di dalam kubur Kita tidak mendapatkan kiriman yang buruk dari anak-anak kita Makanya di dalam doa birrul wariden Rabbi la tukbirni musyi'a a'malana Ya Allah Jangan kabarkan kepada bapak dan ibuku amal-amal jelekku Berarti kula sarang pancenengan mon badai dalam kopur Oning deka keperbuatan perbuatan buruk Yang diperbuat oleh anak turun kita Nah ini, ini faedah pertama Kalau sampai kita mempunyai anak yang soleh Berarti kebalikannya ya, eh, Kelanjutan ceritanya hadirin Maka seorang seh tadi mengatakan Wahai anak Mulai sekarang pulang ke rumah Jangan lagi kerjakan maksiat itu Baca maulid tiba Epakon maus maulid tiba hadirin Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wa sallim Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi balikhul wasilah Diba dibaca Oncangkan celah Parangi obeng Acak macam Maulid tiba. Maka dibaca. Diundang teman-temannya. Dibaca Maulid tiba. Maka malam itu juga anak tersebut bermimpi orang tuanya sambil berkata, "Terima kasih wahai anak. Engkau telah melepaskan ikatan api dari tubuh bapak dan ibumu." Nah, ini pentingnya. Ha? Nabi mengatakan ha? untuk menikah karena mubahin bikumul umam yaumal kiamah. Paki Nabi Muhammad bakal berbangga-bangga lihat tuh. Tang umat posa bangga Nabi Muhammad nanti. Tapi kita harus mencetak anak-anak yang soleh dan solehah. Sehingga akhirnya kalau solehah untung gula sarang pancenengan hadirin pagi badai dalam kubur. Ya, kenapa begitu? Karena sebab seluruh amal baik anak kita itu lari kepada kita. Pancenengan pagi ampon badai dalam kubur. Potra gula sarang pancenengan apa jang? Kenceran apa eh. Buru ke gula sarang pancenengan hadirin. Anak kita baca Al-Quran Maka pahala Al-Qurannya juga lari kepada kita Makanya ada cerita tu Di masa Al-Imam Al-Arif Bin Lah Al-Habib Ali Bin Muhammad Bin Hussein Al-Habshi ya, Ada seorang anak Yang setiap hari Menghafalkan Al-Quran Menghatamkan Al-Quran Sehingga satu waktu bermimpi Ada yang mimpi kalau bapak ibunya ini Duduk di atas kursi Sambil makan dengan piring mewah Suguhannya luar biasa hadirin Sedangkan di depannya Ada orang yang memilih makanan Mele taburan buter ede -er, ede -er, ede -er. posa. Tapi ada satu orang duduk di atas kursi Makanannya mewah Makanannya nikmat Maka yang mimpi tanya Pancenengan mi bisa teti akan dimangkan Nekah katin apa Alhamdulillah Abdina mendapatkan kenikmatan-kenikmatan seperti ini Amar ke abdina aga tuan potrah Sebenarnya Maus Al-Quran Al-Quranah dihadiahkan kepada saya katanya Sehingga Pak Saya mendapatkan jatah yang nikmat karena sebab anak saya menghadiahkan Al-Quran. oleh karenanya hadirin rahimakumullah, faedah yang pertama adalah menikah untuk mempunyai keturunan yang banyak dan juga soleh dan solihah. Keniat, eh malam pertama, di malam pertama niat, ya Allah saya mendatangi istri saya di malam ini. ingin mempunyai keturunan yang banyak, keturunan yang soleh, keturunan yang solihah, keturunan, keturunan yang jauh dari maksiat. Makanya ulama-ulama salaf itu monda tengah dak kabinin nak malam pertama hadirin awerit dimin, mau swerit, ya, mon pancenengan kan lampon lo sabar hadirin, ya. Dianjurkan untuk solat dua rokaat Baca tasbih seribu, baca subhanallah seribu, baca takbir seribu, baca tahmid seribu. Dianjurkan itu di malam pertama. Bahkan dianjurkan untuk baca Al Quran, dianjurkan untuk solat Hajat, dianjurkan untuk wah banyak sekali hadirin untuk mendapatkan keturunan yang soleh. Penentu malam pertama. Penentu adalah malam malam pertama makanya di malam pertama itu usahakan untuk sunnah-sunnah nabawiyah itu terjadi di dalam setiap pernikahan untuk mendapatkan keturunan keturunan yang soleh mempunyai anak banyak penting hadirin pancenangan tengali orang metura zaman timin monaka duan potra cak kung tangkung cak torok pemerintah hadirin pemerintah ada bujua anak cuk cukup cak boron hadirin jangan ma, jangan mau. Toro ulama-ulama zaman zaman timin. Toro orang Madura zaman timin, orang Madura zaman timin. Ala kono badai sabe. Ha? Nanam padi. Enggak sulit-sulit kerjanya. Tapi potrana hadirin 14. Oke. Bahkan pada sesekebi. Oke. Itu orang Madura zaman du nah, Karena sama orang Madura zaman sekarang ini sudah akhir zaman Lonoro aki lampana Daripada reng sepo reng sepo zaman dimin hadirin Ikut kepada pemerintah dua anak cukup lo Kalau sudah dua anak cukup hadirin Ia menteti soleh ban soliha Naudzubillah mon sampai salah ki Kipot tanah lo tap Lo tepak perbanyak anaknya sebanyak mungkin paling tidak mendapatkan fadilah mubahin bikumul umam yaumal qiyamah jangan takut hadirin untuk mempunyai anak karena sebab anak itu yakti nabil mal mereka itu dilahirkan langsung ada rezekinya langsung ada rezekinya seperti seseorang yang menikah khawatir untuk mempunyai rezeki menghidupi istrinya. Jaga khawatir. Amar kenapa? Fa inna hunna yakti nabil mal au bil arzak. Karena setiap istri itu akan mendatangkan rezeki yang khusus. Ha? Ketika kamu menikah, maka rezekinya dia akan ditambah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sudah mencantumkan Yughnīhumullāhu min Fadlih. Siapa orang yang nikah maka akan dikayakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting nikahnya adalah rumah tangganya yang sesuai dengan rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Lahadirin sepada aljah. Tujuan utama menikah juga adalah melangsungkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Seorang istri mengambil pahala dari suaminya. Seorang istri mengambil pahala dari su suami. Seorang suami juga mengambil pahala dari istrinya. Dengan cara apa? Memberikan hak istri kepada istrinya memberikan hak suami kepada suaminya Seorang suami harus belajar apa saja yang menjadi hak seorang istri Seorang istri harus belajar apa saja yang menjadi hak seorang suami Karena mon ampon aroma tangga hadirin Kemudian saling memberikan haknya maka rumah tangganya itu akan menghasilkan pahala yang besar. Ya, bagaimana ulama mengatakan seorang istri itu enam sebelumnya. Seorang istri itu tidak mempunyai kewajiban apapun di dalam berumah tangga. Tetibu, bu, bu, bu. Pancenengan menjadi seorang istri itu gak punya kewajiban apapun di dalam rumah tangga bahkan pancenengan lo wajib ngepel lo wajib sekresek roma, compong pancenengan apa perse sarang pancenengan kayak buni kewajiban pancenengan sampai perihal masak itu bukan kewajiban istri paham bu? semuanya itu adalah kewajiban seorang suami Seorang istri itu tidak punya kewajiban apapun bahkan maaf maaf untuk perihal menyusui pun seorang istri itu tidak wajib. Nyosoin putra na pancendengan lo wajib. Bahkan oleh nyoan obeng, nyoan ongkos dek kerajaan pancendengan kak. Putra na pancendengan are mangken eso soen sareng kula kak. Sare semalam Dupolo sosuan lah, sesosuan abtina nyo ona obang dupolo ibu. Si suami wajib untuk membayar hadirin. Paham bu Kak, aremangken abtina amasa semasaan ongkos saya katai bu Nyo ona obang daga deka, laki napan cenderungan saya katai buka majer. Wajib suami untuk mem membayar. Kalau gak mau bayar dosa suami itu. Semuanya minta ongkos boleh bagi seorang is, istri. Karena istri itu cuma punya satu kewajiban. Apa kewajibannya istri? Melayani suami di atas ranjang. Paham? Pak, Sudah berapa tahun panjenengan bu? Eken eh, teken sarang laki ada panjenengan. Eco eh, koco ekal takal. Orang bini rela kona nyapo. Monreng laki lo pantas nyapo. Iya. Tang mentang teti reng laki ala ko peleman nyon perse compong bunan. Miki kotor. Dan memikir akhlak kerana dia, lakar reng bini malas ongku. Kebalah dah kalau kena pancenangan kak seborah benni tang kewajiban ka iya po sapo ka sapo ti sapo ti apakah saya berdosa be lo tu sepanjenengan bu tidak do bahkan ba komba juga begitu ya tang kelampi kotor le komba akile ya enten ka komba ti lo tu sa ya Uh, kalau perlu minta ongkos kak, mari komba kila kak. Sekelampi, lemai bu. Kelampi ni saya komba telo setel kak, lemai bu peng. Peng telo berarti lembelas eh, lembelas eh bu total moncem macem bu. To, total. Ya, yeah. nyapoen du polo ebu berarti telo puluh lemai bu. Amasa saya kata ebu berarti belum puluh lemai bu nyosoen saares atau sebu berarti satu sebelum pulau Iya, taki, ayo Fajar. Kalau suami tak mau bayar, hukumnya do, dosa. Habib ini sesat ini. Habib sa? Se, sesat ini. hadirin, jarang ulama yang menceritakan seperti ini. Kuatir kedengaran istrinya. Kebatera kayak di sarang rajinan tako tetako itu di sini sedang rajin. Padahal secara syariat memang seperti itu. Bahwa istri itu enggak punya kewajiban apapun. Mangkana sobung hadisah, orang bini monlok poron nyapoh masuk neraka. Sobung hadisah. Panjenengan mangkat ke Kiai rabain Pebeda make Kiai, ah uh, ustaz, ulama, habib seorang istri yang enggak mau cuci baju masuk ke dalam neraka, enggak ada. Yang ada cuma satu. Allah taala melaknat perempuan kalau diajak sama suaminya ke atas ranjang menolak. Cuma itu saja yang ada. Yang lainnya enggak ada. Paham, Bu? Mulai deku taki iki. Taki soroba kombe. Soronya apa? Situng tok kak kang tanggu wajiban kak. Cuman ayat tasarang. Ah, Pancen dengan badaya tasaranjang atenten seratin ki. Ah, badaya tasaranjang amain HP. Tika laki na pancen dengan senyapo. Laki na sama dengan sa masa kak. Oh kita tulian kak cabit cabit lapar tabu. bu. Yeah. Kak mikir kotor kak tulis sa bu. Bapak-bapaknya wak kedik nyeroteng kapi bu. Ya, kas tegelak ngamplo pen HB perwah. Ya. Bu, bapak-bapaknya itu merengut bu. Ya, orang ajar wak kiai cap apa perwah. Ya, bu, memang tidak wajib bu. Memang tidak wak, tidak wajib tapi badetah tapinya ya pak ya Tenang pak, jaga bater pak. Kula lake pada sarang pancen dengan pada lo poron kala dah. Hi, tak. Tapi memang semuanya itu tidak wajib. Memang semuanya tidak wa, tidak wajib. Tapi seorang perempuan tidak akan masuk ke dalam surga kalau tidak mendapatkan ridho seorang suami Sampai dikatakan kalau seorang perempuan solat lima waktu puasa Ramadan monki pakun lo oleh rido daripada rajin pancenengan Pancenengan lo bakal masuk ke dalam suar. Karena seorang istri tidak masuk surga kecuali mendapatkan rido seorang suami kom berkelampina. Paham? Berhubung tidak bakal masuk ke dalam surga, kalau tidak mendapat ridho suami, maka masakkan suah suaminya. Mon laso pecat kelam kotor komba, romana kotor sapoen, apel. Awak kenapa? Panjenengan lo bakal masuk ke dalam surga, mon lo oleh ridho daripada seorang suah suami sampai dikatakan kalau saja aku kata nabi. Diperintahkan oleh oleh Allah Ta'ala Diperbolehkan untuk memerintah orang Sujud kepada orang Maka aku akan perintahkan para istri Untuk sujud kepada suaminya Setiap hari Wajib seorang istri untuk Takdim Hormat Memuliakan suaminya Ya, Seorang suami itu Di atas orang tua Bagi seorang istri Di atas orang Orang tua seorang orang tua kalau anaknya sudah dinikahi maka seutuhnya telah menjadi hak daripada suaminya gak berhak ikut campur lo oleh hadirin semerosak rumah tangga anak anak laku nereng sepo serok norok hadirin ampo sekut nyidang ampo sekut metoju mantonah jangan ikut-ikut cukup nasihati pasrahkan semuanya kepada mantunya Pasrahkan semuanya itu yang diajarkan oleh syariat, sehingga rumah tangganya tetap terjaga dalam keadaan sakinah, mawaddah, warahmah. Walhasil, hadirin rahimakumullah, rumah tangga paling indah dan patut untuk dicontoh yaitu rumah tangganya Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Lihat tuh, Siti Khadijah, terakhir ini, terakhir tentang nikah, contoh rumah tangga. Nabi Muhammad dengan Siti Khadi Khadijah Siti Khadijah itu hadirin Sebagai seorang istri Selalu membahagiakan Nabi Muhammad suaminya Sampai dikatakan Seluruh harta Yang dimiliki oleh Siti Khadijah Diberikan kepada Nabi Muhammad SAW Lain Sarang Khadijah Eh akhirnya Ya akhir zaman, Khadijah akhir zaman hadirin. Eh ya, Kak mentang pese, ya tang persegi Kak. Persegi-persegi, Kak. Tang persegi ya. Ya. Ini Khadijah akhir zaman. Akhir zaman. Kalau zaman Khadijah di masa Nabi Muhammad sambil mengatakan ya Rasulullah, sejak saat ini juga seluruh harta yang aku punya adalah milikmu ya Rasul. Semuanya milikmu. Bahkan budak-budak Seluruh gudang Seluruh harta Seluruhnya adalah milikmu Di akhir hayatnya Siti Khadijah itu Menangis Ditanya sama Nabi Muhammad Wahai Khadijah Kenapa engkau menangis Apakah engkau menyesal menikah dengan aku Wahai Khadijah Jawab Siti Khadijah Ya Rasulullah Demi Allah Saya tidak menyesal sedikit pun Saya tidak menyesal sedikit pun Hartaku habis semuanya untukmu adalah kebanggaan bagiku ya Rasul. Ya Rasul, yang menjadikan aku menangis cuma satu. Siapa nanti yang akan melayani kamu kalau aku meninggal dunia? Karena pelayanan paling istimewa pelayanan Siti Khadijah kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu hadirin kalau pulang ke rumah Siti Khadijah itu tidak tidur sebelum Nabi Muhammad masuk ke dalam rumah. Etokuin sarang Siti Khadijah sangat menghormati Nabi Muhammad ta'zim wa ikram kepada suaminya. Kalau Nabi Muhammad mau pergi dicium tangannya. Nabi Muhammad datang disediakan seluruh keperluannya. Selalu menampakkan wajah senyum kepada suaminya. Itulah yang diajarkan oleh Siti Khadijah Dengan Nabi Muhammad Kepada kita semuanya di dalam berumah tangga Contoh rumah tangganya Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah hadirin Sehingga akhirnya Siapapun yang berumah tangga Saat mencontoh rumah tangga Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah Maka rumah tangganya akan penuh dengan kebahagiaan Yang laki nyontoh Nabi Muhammad Seperti apa Nabi Muhammad Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadribu imra'atan qat. Nabi Muhammad tak pernah memukul perempuan sekalipun. Cak gampang nokol dak kerajaan pancenengan. Tang mentang dadi reng di dididik nempeleng, di dididik mesoen dak kerajaan hati-hati hadirin. Itu perempuan harus dijaga. Rezeki kita itu tergantung baiknya kita kepada istri kita. Mon rezeki nasarah, oh bengelok sa posa, lah kono gagal terus. Paneka koreksi hadirin. Katina apa hubungan dapancenengan, dak kerajinan pancenengan. Seperti apa memuliakan istri, maka seperti itu juga rezeki kita. Jadi kalau semakin kita menghormati perempuan. Semakin kita menghormati istri kita Maka rezeki kita akan semakin dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Oleh karenanya hadirin rahimakumullah Sebenarnya masih sangat banyak sekali yang ingin saya sampaikan Tapi hadirin karena waktu dan lagi mendung Kebater pancendangan Paleman ke ocenan mungkin ya, Maka untuk perihal nikah ini Insya Allah intinya seorang istri gak akan masuk surga kalau tidak mendapatkan ridho seorang swa, suami. Jadi usaha panjenengan bu, dan cara pancenengan sobung eomor, laki panjenengan pancenengan nangis. Benih saja, alhamdulillah, milok mate kabit lambe. Ya, usaha, gimana caranya untuk menjadikan suaminya itu mana? menangis. Seorang suami juga begitu. Berusahalah untuk menjadi seorang suami Yang memberikan hak kepada istrinya Agar rezekinya dipermudah Dan mempunyai keturunan-keturunan yang soleh dan soleha Nah hadirin yang dimuliakan Allah Sebentar lagi kita akan masuk kepada bulan maulid Nabi Muhammad SAW Hadirin Molja'aki bulan maulid Muliakan bulan maulid Dengan cara apa? hadir maulid atau mengadakan maulid Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Man anfaqo dinaron au dirhaman li maulidin nabiyil mustafa Sallallahu alaihi wasallam Kana rafiqi fil jannah Siapa orang senyum bengkaan kui acara molot Serupiah Serupia panjenengan nyompeng keangkui acara molot Maka apa kata Sayyidina Abu Bakar Rafiqi fil jannah Akan jadi temanku di dalam surga Sayyidina Umar bin Khattab juga mengatakan Man ahya aman Li maulidin nabiyil Mustafa Sallallahu alaihi wasallam Faka'annama yuhiyal islam Faka'annama islam Siapa orang yang menyediakan makan Pancenengan amasa Kaangkui raya aki molot Kaangkui ngeraya aki kelahiran Nabi Muhammad Maka kata Sayyidina Umar Bagaikan menghidupkan siar Islam Sehingga hadirin rahimakumullah Harapannya kita bisa kumpul dengan Nabi Muhammad Dengan menghidupkan siar maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya agar semakin tumbuh rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasohbi wasallam. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, insyaallah yang sedikit itu penuh dengan manfaat, sedikit bakta peleman, amal Paksaakin paksa aki, acara pancendengan, pakon teti anak sesoleh ben salihah, rajana acren Bakon teti se uh, seorang istri yang soleh dan soliha Insya Allah yang sedikit tadi Benar-benar akan menjadi manfaat Fit dunia wal akhirah Lah akhirnya hadirin rahimakumullah Mari kita doakan bersama-sama Kedua mempelai Semoga kedua mempelai ini Menjadi pasangan Yang langgeng insya Allah Sampai mempunyai Banyak anak cucu insya Allah dan semoga anak cucunya semuanya menjadi keturunan-keturunan yang soleh dan salihah. Rumah tangganya menjadi sakinah mawaddah warahmah bagaikan rumah tangga Nabi Muhammad dengan Sayyidah Khadijah. hadin niyah Alhamdulillah. ar الذين عليهم عليهم ولا اللي. آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافينا مكافئ مزيده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين والآخرين سلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة وسب المساني والقرآن الأديم تفتح لنا كل خير وانت تفضل عني بكل خير وانت جعلنا من اهل الخير وامننا مولانا معاملة اهل للخير وان تفضلنا في ادياننا ونفوسنا اننا سابنا بابنا من كل مهنه وفتنه وبؤس ودر انك ولي كل خير متفضل بكل كل خير برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين سر الفاتحه Hadha minni wal'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.